drugi odcinek z Battle Chat. Ja jestem Chaos 2060. Gramy dalej. Skończymy na Somebody. Akurat chciałem się cisnąć. Dobra, to już wiem jaki kraj. Hajs leci. Muszę więcej wypuszczać, bo się będzie działo źle dla nas. Trzeci level. Czekam. I ognia! I atak! Atakujcie! Wygramy! Ognia! Dobra. Dobra, hajs szybko leci, szybko. Atak! Wygrana! Fajna jest muzyczka. No nie to w poprzednim odcinku, ale jest fajna. Jest naprawdę fajna. Spokojna. Maksymalny level, 8. No atak. Dobra, nie zdążyłem. Udało się. Niepokonana armia kotów. Ulepszę sobie to. To ulepszę 2 razy. Szybki po będą się nam tworzyć hipki. Jak mogę powiedzieć to? Że szybciej będą się nam ładować oddziały. Tak mogę powiedzieć. Widzicie, szybciej leci po prostu, to niebieskie. Szybciej się ładuje.
Teraz atak całą armią. Teraz im się nie uda. Po co nas atakowali? Tak, już nie uda im się. Atak armią. To już mamy wygrane. To już wiadome jest właściwie. Skoro mamy tyle tanków, to ulepszam jeszcze może tego typka. Tam się wkurza w rogu. Ja sobie cały czas ulepszam i ulepszam. A tak, wygrana! No, nowy kat! To jest rozkaz! Go ulepszę na 10 level i ewoluuje. Ciekawe, jak on będzie wyglądać na 10 levelu. To się zastanawiam, czy w ogóle w tym odcinku zdążymy to zrobić? Japonia. Tak, Japonia. Problem jest, że ten nowy kosztuje 400. Ale damy radę, damy. Jeden tank się na razie przyda, żeby zatrzymał tą armię. A w tej chwili to kupię. Szybciej leciał nam hajs. To. I działa, zrobimy 400. Dobra, udało się jakoś z tego wybrnąć. Trochę oberwaliśmy. Już idziemy na atak teraz. I jeszcze wybuch!
Zbieramy 400 na nowego hipka. Liczę, że będzie niezły. Powiem tylko jedno słowo. Atak nowego hipka. Ujelo go wybiło. Powiem, że jest nawet szybki. Ale na pewno się kupię. Wow, ma daleki zasięg, ale wolno atakuje. Brońcie go. No on jest słaby. Słaby jest. Go trzeba poulepszać. Już zginął. On... Hipopotan! Nie mają hipopotana, nie! Musimy lewem szybko. Teraz tutaj dużo ażyn się przyda. Szybko atak. Atak! Możemy przegrać. O nie! Jest! Szybko, uda się! No to możemy przegrać. Zginie hipopotan, to musimy wygrać. Fire! Lekko odszedł. Atak! I przegraliśmy. Pierwsza przegrana. A ja powiem też, że to jest już na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.